من أنا من أنا من أنا لولاكم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatim masna wa thulatha wa ruba. Yazidu fil khalqi ma yasha'u innallaha ala kulli syai'in qadir. Suratu Fatir utawi iki surat Fatir. Makiyat surat Fatir turun ning periode Mekah, periode sedhereng hijrah. Wayate surat Fatir khamsun lima au sittun ton 6 wa arbauna ayat lan 40 ayat. Jadi kemungkinane 45 ayat atau 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah sekabehane puji, kenyataan sekabehane puji lillahi namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah taala nafsahu ing dati Allah piyambak bidzalika kelawan kalimat alhamdulillah. Kama bayana kaya le jelasna sapa Allah fi awali Saba ing dalem kawitane surat Saba. Teng mriki Allah disifati fatiris samawati kang ngatur pira-pira langit. Kang ngatur to kang gawe pira-pira langit wal ardi lan ingkang ngatur bumi. Yo ngatur gawene, yo ngatur keberlangsungane, yo ngatur sistemnya. Khaliqi hima tegese kang gawe samawat lan ardh. Oleh gawe ala ghairi misale ing atase tanpa contoh padanan sabako kang disi ya pemisah. Di Allah gawe iku ora ngeblat, ora ngerpek, ora nyontoh. Mergo sesuatu sing digawe Allah niku sifate fitrah pertama terjadi. Sifate Allah ja'ilil malaikati kang gawe malaikat. Digawe rusulan hale dadi pira-pira rusul. Diutus misalnya ilal anbiya'i maring pira-pira nabi. Sifate malaikat uli ajnihatin kang duweni pira-pira sayap. Suwiwi cara Jawa. Masna hale sayap sing loro-loro, wasulasalan sayap sing telu-telu, waruba'alan sayap sing papat-papat. Yazidu nambahi sapa Allah taala fil khalqi ing dalam makhluk ciptaane, misale fil malaikat ing dalam malaikat wa ghairi halan yani malaikat. Oleh nambahi ma ing apa ya syau kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna wa hasatamna wa ta'ala ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Ma yaftakhillahu lin-nasi mir rahmatin fala mumsikalah. Mate apa wae yaftah kang wis buka sapa Allah linase maring manusa min rahmatin sang rahmat apa wae. Sesuatu yang Allah menghendaki terjadi rahmat pada seseorang kariskin kaya dene rezeki wa matarilan udan. Fala mumsika mung ora ana sing iso menghalangi kemujud, ora ana sing iso ngeker iku mujud lah maring rahmat. Tapi wa mau te apa wae yumsik kang ngeker sapa Allah mindalika sang mungkon-mungkon rahmat. Fala mursila mung ora ana sing iso nglepas utawa sing iso ngirim sapa. Fala mursila mung ora ana kang iso ngirim kumujud lagu maring ikilah man sing ya man sing untuk jatah rahmat wa min ba'di saking sause Allah, manane ba'da imsaki sause oleh ngeker Allah. Wa ta'awwa ala zizudat sing menangan al-ghalibu sing menangan ala amrihi ing atase urusane Allah. Segala yang diinginkan pasti terjadi. Yang lain pasti kalah. Al-hakimu terdat sing bijak fi filih dan tindak lampai Allah. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlu Makkah zaman iku tegese penduduk Mekah atau ahla Makkah tegese ya ahla Makkah. Uzkuru ilinga sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Misale bi iskanikum kelawan oleh ngenggokno, oleh manggon sira kabeh al haram ing tanah haram. Wa ma'nal gharati lan nyegah pira-pira serangan angkum sangi sira kabeh. Tanah haram satu-satunya tanah sing enggak ngalami penjajahan dunia ngantos samangke, mesti Mekah Madinah. Hal min khaliqin ana ta utahe ana khaliq, ana pencipta. Min utai min zaidatun zaidah ra sama ana. Fa khaliqun tilafat khaliqun niku mubtada'un mubtada' utawa khaliqun tilafat khaliqun mubtada'un mubtada'. Ghairu wahi kang saliyane Allah bi rafi lan rafa wal jari lan jar. Ghairu wahi utawi ghairillahi kados nak ghairu wahi sifat saking mahal. Nak ghairillahi sifat saking apa? Lafat. Ote lafat ghairu naatun dadi naat li khaliqin ke lafat khaliqin. Naat lafdon ing dalam sisi lafat, maksudnya ghairillah au mahallan utawa sisi mahal.
Sisi mahalu kholiqin dohire kan jar, tapi mahale rofa mergo dados napa mubtada. Mulane sifate derek rofa napa ghairu wa khabarul mubtada'i. Utai khabare mubtada iku yarzuqukum minas sama. Ana ta pencipta liyane Allah iku ngresgeni sapa khaliq kum ing sira kabeh minas sama sanging langit. Ail matori tegese udan, misale udan. Wal ardi wa minal ardi lan sanging bumi ain nabati tegese misale tanduran. Wal istifhamu te istifham li takriri iku krana netepno hukum. Rupane maknane la khaliqa tegese ora ana pencipta iku maujud razikun kang maringi rezeki huiruhu kang saliyane Allah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud utawa kang ora ana pangeran kang hak maujud ilahu kecuali Allah. Fa ana moko khaliqa ya apa tu fakuna den alihna sira kabeh utawa den mengokno sira kabeh. Tetes Allah niku merasa aneh nek ana wong kok ora iman be Allah, wong dalile wis jelas kok fa'anna tu fakun. Fa'anna moko hale kaya apa tu fakuna den mengokno sira kabeh to den apa dipalingno sira kabeh. Min enah lang apa tu srafuna den palingno sira kabeh antau khiti saking nauhidna Allah ma ikrarikum semertane ikrare sira kabeh ya ana lan satene Allah al khaliqu dat sing gawe ar-raziqu tur dat sing maring rezeki. Wa yukadibu lamun gorono sapa kufar ka ing sira ya Muhammad ya Muhammad. Fi majika ing dalam tekane sira bi tauhid lan tauhid wal ba'ti lan tangi sangka kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan iqab. Ketika orang-orang kafir itu mendustakan kamu, faqat kudibat moko halis teman-teman den dustano sapa rusulun pira-pira rusul ning komplika kang sedurunge sira. Fi dalika ing dalam masalah tauhid lan ba'ats. Fasbir moko sabar sira kama sabaru kaya le padha sabar sapa para rusul. Wa ila wahilan maring Allah sarasan tur jauh den balekno palu ngurus pira-pira urusan fil akhirat dalam akhirat. Fa yujazi mongko males sapa Allah to fa yujazi mongko males sapa Allah al mukadzibina ing pira-pira wong sing pendusta wa yansuru lan nulung sapa Allah taala al mursalina ing pira-pira wong sing diutus. Nah, kalau terang sedikit tentang ulum tafsir ya, tentang ilmu tafsir kaidahnya itu pokoknya kalau makiyah itu turun sebelum napa hijrah. Nah Madinah niku turun setelah napa hijrah meskipun secara geografis turun di Mekah. Misalnya surat Fatah itu turun di Mekah. Tapi setelah Nabi posisi napa hijrah, maka surat Fatah tetap berkategori napa Madaniyah. Padahal turunnya di Mekah karena turun pas Sulhul Hudaybiyah atau pas Nabi di Mekah. Kaidah Makiyah juga sama, bisa saja Nabi pas jalan-jalan di Syam atau di mana kemudian ada surat itu maka berstatus Makkiyah asal periode itu sebelum apa hijrah. Kalau terang ulumul Quran, Imam Syafi'i ketika ngarang kitab Ar-Risalah, Ar-Risalah niku karangan kaul jadid Imam Syafi'i. Niku memulai dengan kalimat kula jeeling wal kufar sinfani, orang kafir itu ada dua. Ketika Nabi menjadi nabi, diutus jadi nabi, itu orang kafir itu ada dua jenis. Satu jenis yang tidak ahli kitab. Ini ku kafir Mekah, jadi tidak Nasrani juga tidak Yahudi. Bahasa yang kayak saya itu non semitik bahasa yang kayak non semitik, tidak punya kitab samawi. Ini penting ya. Kedua kafir semitik. Ini ku kafir yang punya kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Ini bahasa agama. Nah bahasa negara ya nggak ada, bangsa Indonesia nggak ada bahasa kafir, semuanya warga Indonesia. Jadi ini konstitusi agama. Kalau negara ya semuanya warga negara Indonesia. Kalau sering ditakoi yang sering kalau siswani tiang kan, bela Legos ini itu hukum negara bukan hukum agama. Jangan kalau enak orang malah ngomong kan bela, aku pokoknya biasa wae cara bilang. Dengerin ya. Nah sampean kepengen maknani Quran sesuai tradisi ulama sing musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu mikirnya ngoten iki. Saya ulang lagi ya. Orang kafir itu ada dua. Satu kafir yang tidak punya kitab samawi atau disebut musyrik Mekah. Ini kampungan sekali ya ortodok, kampungan, desa, naif.
Jadi dia anak wedok dipateni mergo marai camah. Gak kena dijak perang, gak kena dijak mergawe. Terus watu disembah-sembah dewi. Engko nak bosen digenti watu sing luwih apik. Pokoke aneh, sikape ku aneh. Tapi cerdas. Yo ono cerdas. Cerdas iku iso nyebut lafaz Allah, tapi ora paham. Dadi yo aneh wong kafir yo pancen wong salah ku pancen wong aneh. Dan ini yang dimaksud qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu. Rungokno tenan. Ketika orang kafir Mekah itu punya tradisi menfisikkan Tuhan. Ya napa menfisikkan Tuhan. Jadi jenenge Tuhan itu ya Lata Uzza gawe watu terus disembah. Ada fisiknya napa? Ada jisimnya, ada bentuk fisik. Sehingga ketika Nabi muni nyembah Allah, mereka tanya, "Muhammad, enggak apa-apa kita nyembah Allah, tapi terangkan dulu Tuhan kamu itu dari perak apa dari emas apa dari batu." Ini kan jelas, dia cara bertanya itu sesuai kaidah mereka kalau Tuhan itu harus apa? Fisik. Terus kanjeng Nabi dikan dawuh Allah, "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun." Saya tidak menyembah apa yang kalian sembah, yaitu bebatuan tadi. Andai kan orang kafir ini kok kafir Yahudi, tentu nggak ada ayat la a'budu ma ta'budun, karena orang Yahudi itu penyembah Allah, yaitu mereka nyebut Yahweh. Sehingga ayat ini tidak tentang hubungan Nabi dan orang apa? Yahudi. Ya iki rada jlimet ben ki rada pinter. Sajane aku ya ora menarik cara-cara. Tapi kena sing sekolah iso dadi dokter. Lah, maksudnya nyer rada jlimet. Tak ulang lagi ya. Sehingga qul ya ayyuhal kafirun di ayat itu diartikan kafir apa? Mekah, yaitu yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Apa yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Makanya Nabi disuruh dawuh la a'budu mata budun wala antum abiduna ma'abud. Beda dengan kafir Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani Nabi kalau dialek dengan mereka sering dawuh Allahu Rabbuna wa Rabbukum. Karena orang Nasrani ya yang ngakui Tuhan Allah, meskipun menambahkan Tuhan Bapak dan Tuhan Ibu dan Tuhan Anak, tapi kan tetap Tuhan induknya Allah. Orang Yahudi nyebut Yahweh. Jadi rada jelimet, tapi tak latih pinter kemajuan. Jadi paham ya? Ya ibu-ibu paham, nara paham. Mantas sebab komen bahwa apa? Minhum manggar gayane paham, insyaallah ya paham. Ya saya ulang lagi ya. Sehingga ulama nahwu itu hampir sepakat mengatakan jika ada ataf maka bukti berbeda. Misalnya Ja'a Zaidun wa Amrun, Zaid datang dan Amar. Jadi Zaid tidak Amar, Amar ya tidak Zaid. Karena al-atfu yaqtadi taghayur, kalau ada ataf berarti orangnya beda. Nah, padahal di surat Juz Amma itu kan ada lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Jadi orang kafir itu satu min ahlil kitab, dua wal musyrikin. Artinya musyrikin gaya kafirnya dengan gaya kafirnya ahli kitab gaya kafirnya beda dengan wal musyrikin karena pakai apa? Ataf. Kalau ataf itu yaqtadi taghayur. Meskipun lafadznya sama sekalipun. Misalnya ada orang bilang Ja'a Zaidun wa Zaidun, pasti ada Zaid yang anaknya Amar, mungkin ada Zaid yang anaknya Karmin. Meskipun namanya sama-sama Zaid, tapi kalau dikatakan Ja'a Zaidun wa Zaidun pasti Zaid yang berbeda. Paham ya? Karena ataf yaqtadi taghayur. Nah, dua tipikal orang kafir ini ya punya selera yang beda, punya gaya hidup yang beda. Yang satu menyembah batu, menyembah pohon besar, menyembah disebut era modern disebut non semitik, tidak punya kitab sama. Ini polemiknya dengan Nabi itu ya polemik Tuhan. Dan ini mereka anti hari kebangkitan. Beda dengan kafir ahli kitab, mereka kan tidak anti ahli kebangkitan. Cuma mereka mengklaim kalau mereka yang ahli surga, yaitu kalau orang Nasrani mati misalnya kan sudah tenang bersama Bapak di surga. Kalau kafir Mekah nggak percaya adanya surga, makanya mereka protes Muhammad masa sudah jadi tulang belulang menjadi manusia lagi, itu tidak mungkin. Apa ada kafir Nasrani yang bilang demikian? Kan tidak ada. Yang bilang begitu kan kafir ahli kitab. Karena maksudnya yang bilang gitu orang musyrik Mekah, yang ahli kitab kan bilang surga itu milik kita. Nah problemnya sekarang orang mengkaji tafsir sudah tidak sedetail ini, sehingga kafir ini semuanya kafir.
Semuanya tauhid. Wah ya repot lah. Sehingga Nabi itu di hadis sahih diterangkan jika enggak ada ketentuan Allah tertentu, Nabi itu lebih mirip dengan ahli kitab dalam tradisi beragama. Karena ahli kitab sudah banyak benarnya itu menuhankan Allah. Percaya adanya surga dan neraka, percaya adanya hisab dan sebagainya dan sebagainya. Meskipun nanti juga tetap ada perbedaan dengan Islam, tapi ini kan saya cerita. Nah, surat-surat Makkiyah itu surat yang tidak membicarakan kafir ahli kitab. Sehingga mereka masih diperkenalkan Allah itu siapa yang menciptakan langit dan bumi. Kalau orang kafir ahli kitab sudah tahu Allah itu Tuhan mereka. Bahkan mereka ada yang bilang bapak mereka dan yang mewariskan surga tanpa syarat. Makanya agama Kristen itu menarik karena orang Islam sudah kiai, sudah ngaji masih takut su'ul khotimah. Kalau mereka apapun perilakunya asal mati sudah bapak-bapak di surga. Jadi promosinya lebih menarik karena kalau kita kan enggak, sudah Islam, sudah soleh, gue jalalan ngalor ngidul ora mesti berbusuhan. Ketua partai Islam bisa ketangkep nang Islam. Oh itu kan repot wis ketua partai tinggi gambare Ka'bah cek ora mesti. Nah kalau mereka enggak mesti apa? Masuk surga. Kita enggak, sudah kiai di murid swida ewu iso miber kabeh cek sul khotimah cara kiai jenenge kiai sapa? Persis. Dadi loro. Dadi wong Islam ku lho. Kalau mereka enggak mbok berdua, mbok narkoba, mbok pengedar narkoba, asal mati ya bersama bapak di surga. Nah. Makanya ini terus kita ada beda dengan mereka dalam bab percaya surga dan neraka dengan ahli kitab. Tapi dalam hal ini kita tidak mengkritik mereka dalam hal percaya surga neraka. Nabi ngadepi kafir Mekah luwe angel, mergo ora percaya swarga neraka, ora percaya kuburan, ora percaya macam-macam. Luwe angel. Lan akhire keterusan ora kepercaya donga tok mayit bareng iku ya rontok sisa-sisa. Mergo anggere mati iku dianggep wis bar. Repot. Tapi coba jero-jero, mari fitnah. Tapi kalau mau cerita so, jadi sholat mayit itu artinya itu nggak nom mayit. Cuma gayanya nganggo sholat, sitok gayanya nganggo tahlil. Tapi nak kue dituntut, tapi nak sholat mayit ono sunai, ono tuntunane Nabi, nak tahlil ono. Yo kue kudu ngalah, panjen yo ngono tenan, sitok ono tuntunan itu. Tapi nak sing sitok ingkar donga iku ora penting nganggo sing mati iku jelas keliru. Sholat mayit itu wonge yo wis mati, ya kudu ngakno napa? Mayit. Jadi mana ana sing protes, tapi iku ana contone nek iku ora ono ya kudu ngalah. Tapi kono ya kudu ngalah, nek ngono iku jenenge dongakno. Mayit. Nganti wonten desa separuh Muhammadiyah, separuh NU. Nate ngundang kula malam 7 dina. Dari sing duwe gawe gak teko Gus wong-wong ditulis ngene. Mendoakan mayit di hari ke-7. Do teko kabeh mergo redaksine mendoa. Tidak muni tahlil bid'ah tapi nak mendoakan. Ana sing wedake diredaksekno ngene. Seri salat jenazah berbentuk doa. Kan iku ya terus kaya rabidah mergo dianggap hukum turunan, no? Turunan dari salat apa? Jenazah. Tapi mergo nak 7 dina, 40 dina kan kayak tradisi Hindu, jari mereka semacam-macam. Semurut tenanan bantau sing laris tahlile, kula kan yo ora laris tahlile, dadi ra semangat bela. Kula mau cerita hukum. Ini penting kalau terangkan. Jadi kafir ahli kitab itu lebih terpelajar. Sehingga diberi penghormatan Allah, kita masih boleh makan sembelian mereka. Jadi misalnya orang Nasrani atau Yahudi nyembelih sapi, tentu yang materinya sudah halal. Seorang lagi yang materinya sudah halal, itu halal. Itu disebut wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lakum. Jadi misalnya makanan yang disembelih orang Yahudi Nasrani asal materinya halal, ya misalnya ayam atau sapi disembelih mereka ya jadi apa? Halal. Kecuali min awalil amri materinya haram, kayak babi misalnya. Makanya ini penting saya utarakan ke jenengan. Haram menafsirkan Quran bagi orang yang tidak alim. Bukan apa-apa. Quran itu adalah lafaz umum. Coba ayat itu kalau kamu artikan secara umum. Wa ta'amul ladzina utul kitaba khilul lakum. Makanan ahli kitab semua halal bagi kalian. Padahal mereka makan babi, minum arak. Terus ini ada ayatnya. Kalau semua makan ahli kitab halal, itu Arab.
Padahal ayate wa ta'amul ladina utul kitaba halal lakum. Maknanya di situ adalah makanan yang dari jenis halal kemudian disembelih oleh mereka dan menyembelihnya sesuai syariat kita, misalnya memotong hulkum wadijen sesuai persyaratan dalam apa? Penyembelihan. Itu halal. Tapi kalau yang disembelih orang Majusi haram. Karena apa? Di hati ahli kitab itu masih ada Allah. Ada kalimat apa? Allah. Meskipun ya tadi yang Nasrani nambahi 2 jadi salisu salasa, yang Yahudi ngeklaim Tuhan hanya milik mereka. Mun kula balik malih teng kafir ahli kitab. Apa kafir napa? Mekah. Disebut lam yakunil ladina kafaru min ahli kitab ono wal musyriki. Jadi sama-sama kata kafir itu beda-beda. Dan nanti khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina itu wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amanihum. Orang Yahudi bilang surganya milik mereka, orang Nasrani bilang surganya milik mereka. Kalau orang Mekah kan nggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja. Enggak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik mereka. Paham? Jelas sih, jelas bedanya gitu. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi nggak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita meneliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Mohon jelas ya. Nah, di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa. Makanya diperkenalkan Alhamdulillah fatiris samawati wal ardh. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang tilka amaniyuhum, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan balaman aslama dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga ini dengerin ya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i, karena komunis rata-rata berpaham apa? Sosialis. Makanya disebut syuyu'i. Syuyu'i sama rata, sama rasa, dari kata syuyu sepodo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia agak tahu Yahudi, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disahkan sebagai apa? Sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, tidak ada surga, tidak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, cek sungkan, orang yang maling sungkan Yesus, cek ada yang disungkan. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu apa? Ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi 3 tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafarul ladina qalu inna huwa salisun salasa. Laqad kafarul ladina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda-beda. Nah, lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh ana takdir pangeran. Caranya beda-beda. Kafir Mekah caranya Islam luwih naif. Luwih lucu. Jadi orang yang lagi nyembah berhala, jebule iku pas sampai itikaf nyembah berhala niku ana luwak iku nguyah ning ndase. Nangis.
Ya ailahun ya bulu ahli sa'lab. Mosok pangeran putri mau diyoi rumah. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo diyoi." Jadi carane Islam ku yo naif-naif, maksudnya ku ya mergo yo saking wau sing. Jadi ana sing sembahan iku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Aku masuk Islam tapi pangeranku sentek. Gaya pangeranku koroti bareng lesu akhirnya. Ono meneh duwe pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Bareng anake wis masuk Islam, pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah ning tong sampah. Lah dhisik ku ono sampah sing mahdhaful khat, ngomong khat nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapak yang ngamuk di pangeranku, kalau buak ning tong sampah. Dinteni ning ndi? Bareng gak iso tangi dhewe. Pangeran kok ora tangi dhewe dinteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae itu. Anake ditakoki, "Kowe pangeranmu sapa?" jari Muhammad. Allah yang punya aras yang di langit sana. Ya sekandakno Muhammad, aku nganggo pangeran iku wae gitu. Karena ya tadi persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan, tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad, orang Nasrani Nabi Isa, orang Yahudi Nabi Isa. Sehingga ketika periode Madinah, itu angker jotos-jotosan itu perkara itu. Jadi orang Yahudi, wah Musa Nabi paling keren. Wah, no Nabi koyok Musa, sing jare orang Islam, Nabi paling keren Muhammad, kau no Nabi kau apa? Jotos-jotosan. Nah ini ketok bijaknya Nabi bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kenapa kayak jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? La tufaddiluni ala Musa. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya wis ra apa-apa wong muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek Nasrani ya begitu tuh kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang bener kue Musa itu anak buahku itu ora tahu. Ora ono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad itu rileks saja ketika di Madinah orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya. Itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu kenapa puasa hari yang ke-10 Asyura itu. Ya ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa, maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks, nahnu ahaqqu bi Musa, kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari Asyura. Ya sudah rileks saja. Jadi perdebatan di Madinah ini sudah perdebatan klaim, perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih spesifik, tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo wis ra paham blas pangeran apa iku wis ra paham. Wis beda waduh. Nah, kuliah ayyuhal kafirun itu turun di yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah, itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan, ya terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pinter itu kan klaim. Ya rumah tenan, kan kita jadi pinter. Gus wae sampean anut aku sudah jadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabannya pokoknya. Akhirnya begini misalnya, ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Quran. Jadi wong Yahudi Srauno, jenenge manusia kok diomongi pangeran langsung. Jadi sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad itu enggak nabi. Tapi dia keterucut enggak ada manusia kok diomongi Allah
langsung. Akhirnya Quran turun kulman anzalal kitab alladzi jaa bihi Musa. Jadi Kanjeng Nabi aku ora nabi ora apa-apa, ora diomongi pangeran langsung gak apa-apa, tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ana wong sing diomongi pangeran. Nah aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido Mas, ngono gak sido. Padha nabi lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. Ma anzalallahu ala basarim min syai. Kul man anzala kitab alladzi jaa bihi Musa nura wa hudal linasi taj'alunahu qarati saduduna wa tukhuna katsira. Ora ana wong diomongi Allah langsung. Gak jane wong Yahudi ngomong ngono tujuane menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya keterucut siapa saja gak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi. Ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nak dene nabi berarti didhawuhi Allah. Akhirnya mereka terus klaim. Terus agama sing paling tua itu ndi? Jare Kanjeng Nabi yo agamaku. Agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan awas itu. Nak keliru awas itu dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Maknanya Islam apa mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad membahasakan aku anut Nabi Ibrahim. Anit tabi millata Ibrahim. Wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah itu nyak Kanjeng Nabi terus Jibril marah sekampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene Soekarno pengikut Puan Maharani kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krapek sing saiki Mbah Munawir pengikut Gus Najib kira-kira gitu kebalik. Mbah Zubair pengikut Gus Gufur. Karena ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya itu kan aneh. Akhirnya pangeran gojlok. Gojloknya pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu pangeran oleh gojlok ke ilmiah. Ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif hujah. Terus Allah mulai ngendikan lima tuhajuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di afala taqilu. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbak Zubair itu pengagum Gus Gufur, Mbak Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya orang Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Kanjeng Nabi nerangno, kowe roh mbah-mbahmu tahu Muhammad jenenge Yahuda ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah anak jarene wong Yahudi Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to. Wah itu terus Yahudi wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam mergo dianggap wah sak debat Israel ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Jembangun iki sapa? Ya jembangun ya rakyat dong duwe rakyat. Tapi nek cara klaim kan dadi kampanye. Nek cara tau jembangun sapa? Pangeran sing didonya pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu seruat, klaim itu wis. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Adu keren-kerenan Nabi. Adu klaim-klaiman Ibrahim itu pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad orang menikah Ibrahim pengikutku. Nah, itu kan gak fair. Nabi tetap anit tabi millata Ibrahim hanifah. Aku itu pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi Sayyidul Anbiya al-Mursalin, tapi dalam struktural kan ditakdir akhirul iya, secara generasi akhir. Itu generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe pengikut. Makanya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala kama shollaita ala Ibrahim. Kowe anu ya ala Sayyidina Ibrahim. Kali ini ping pindho. Orang Sayyidina wae masalah. Lan ana canom padha fanatik ya sisi tok pidato rontok engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi taala iku sifate Allah. Maknane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul.
Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala barakatuh. Saking akale. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya sing pidato pertama iku engke Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manane taala mau luhur wae, rasane yo sah wae. Cuma ya engke panjen-panjen di wong kiai ini rata-rata ya ora muni taala nek. Yang jelas engke lah, jelas engke. Engke tapi ra salah wong panjen taala ku sifate. Sing kedua gak terima. Iku ono pidato model anyar ora ono sunah Rasul. Balene ngene apa Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim kuwi ya Allah. Pangeran tenang ae, santai wae. Mergo cara pangeran aku mbok sifati taala ya tetep taala, ora mbok sifati ya tetep taala sauni-unimu kono. Ya pangeran tenang ae ngapain kan? Pangeran Ramadan disifati ra disifati ya tenang. Tenang. Enggak Nabi tahu takok pangeran. Dat paling sabar jeneng. Tapi ya Mas diunak-unakno wong jenengan tenang ae. Mergo la duru gak masalah kan. Mane Nabi Musa tahu digojlok wae pangeran. Nabi Musa nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Ane wong anggere ngritisi wong akhirnya dikritis. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngeritik saya. Pokoknya anak-anak tak lakoni bener iki wong-wong kecangkeman yang ngritik. Jawabe Allah itu lucu, jawabe Allah sana. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'uhu bika. Iku sesuatu sing aku wis pangeran, iku sing ngritik akeh. Dari orang nyembadani dongane jari ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing pangeran wae disalahno iku tenang kowe trimo nabi disalahno kok geger tenang ae. Ngono ana kiai yo disalahno sumpah iku makome ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalahno kemungkinane loro. Kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasil. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae pancen. Utawa kowe bener disalahno, berarti salahno goblok. Mana goblok kok pikir. Jadi kemungkinane mbok telu iku tok, ndak ada yang lain. Utawa nyalahno iku profesi, yen digaji untuk nyalahno ben iku mate nabi golek rezeki. Asing biasa wae. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi. Belo wong enggak profesi sih. Belo wong ora hak bebas lho. Profesi. Kalau dakwah barang saiki ya profesi. Dong bareng dakwah diundang ning Kalimantan kok takok. Ini berapa undangannya? Hanya satu. Wah enggak bisa, minimal 6. Iku dakwah apa profesi? Profesi mergo diitung nek siji rugi gak sumbut sampai tiket. Nak 6. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Ngene cara kula mubalek saiki wajib zakat. Mergo uteke wis utek dagang. Cara kula itu wajib zakat. Lho kula biasa ngomongin ada mubalek yang soleh tanya ke saya. Terus jenengan guyon apa tenan? Ya tenan. Dene nggih wis kula zakat. Tangan-tangan jenengan profesi ini kategori. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa titik? Nah 6 ya. Oke. Berarti hitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak musitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Dai ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sidik wis meneng ae entuk akeh ya dienggo sedekah menjadi uteke wis ilawah wa fillah. Iku kok sampe wajib ora apa? Zakat nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Ada zakat iku jelas profesi, napa? Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku sing dikritik Nabi apa soban fi akhir zaman kasirun khutubahu qalilun fuqaha. Serap tadi jero-jeron. Sementing do tobat. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis bulat kayak wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Polemiknya tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya idza mitna wa kunna turabau wa idzman, masa kita sudah jadi debu jadi gini bangkit lagi, enggak mungkin Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang
Emang mana? Nggak jelas ini. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang idza mitna wa kunna turaba wa idzaman. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis layat khulal jannata illa man kana hudan aw nasr. Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak kesana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh dunya iku pincang. Yaiku wong khawarit, soleh ra karu-karuan tapi kepengen dunya ideal akhirnya jadi ekstrim. Jadi Nabi ngadepi 4 musuh. Kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab. Ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusyuk kebablasan. Mana kula ora seneng di santri khusyuk, bapak paling ora seneng di santri khusyuk. Bangun yo ora seneng. Namun parah sange rasa senengnya nak dawi zada khusyuan zada jalan tambah khusyuk tambah pintu. Karena ya tadi misalnya kiai ini wiridan santri ini Melayu gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh Melayu yo keben jan ra wajib ditinggal yo ora apa-apa. Tarif ra wajib nak ditinggal ora apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak roku kula rimel nduk sarang ya anggere bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini rawani loro yo wajan ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngergani kiai, lho kowe sapa kok majibno barang sing ora wajib. Bisa zaman Nabi ku santai lho, tak critani Nabi nate ngaji teng teras masjid, ono sahabat nggo padul diliwati tok. Sampai pemuda-muda bilang, wong siale saya kono Nabi ngaji kok ora melok. Ngaji. Jare Nabi jawab santai. Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa terusno. Mergo, makanya saya tuh gak pernah Sali Rukin orang ngaji, Mustafa ada tak takut nengdi kenapa orang ngaji? Apa saya kira seneng aku orang ngarah? Innalillah tenan tak kok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan paham ya. Sing ra ngaji ya di perhitungan, misalnya ono udur ya sudah. Sing elek maksiat, demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhirnya gaya hukum dhewe, napa gaya apa? Hukum itu. Ulama di saya semua. Ono ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lha kula bar bisa jenengan njuk dhuwit. Kowe iman bedawe Nabi nak wong misoi ku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki kaapianem dikekno aku, tak upahi. Terusno oleh misoi. Wong nangis wong apike kok jenengan ya ora ya apik iman wae bedawe Nabi. Mestine kena dipisoi wong ngene wong tak kena pengen dadi wali mesti tak calokno bupati. Mesti dadi wali. Ku sak Bantul ngenyek. Wah iku kan iki kan kalau ngomong nak ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di utawa keelekane sing dinyek dikekno sing mulane kejogeman gedengkalan presiden iku nak ikhlas iku wali tenan sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan dikritik wong sak Indonesia. Sang kritik kira bener, kadang bener itu apa sing repot. Ya tapi akeh sing ra bener, akeh wong jumlah kok sing bener akeh iki. Akeh sing ra bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama. Seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar. Akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya tidak masalah. Nah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Yo aja yani yo aja orani karena mbok telak kadang bener, mbok bener no kadang salah. Tapi nek kafir Mekah mesti salah karena mereka enggak punya tradisi beragama. Akhirnya carane masuk Islam ya beda. Mesti anggar masuk Islami kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule pangerane duya luas. Pengiran gak keren. Kalau si pengiran itu dua anak ini sampah bareng gak tangi-tangi. Pengiran kok ngono-ngono wae, kok ono reaksi ini. Jadi carane nah wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibanding Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta. Akhirnya tak contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, gila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan mripate dibuka
ada alamat nubuwah. Katifihil Aisar dibuka ada alamat. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib, ini siapa? Abu Thalib pasti itu muni anak saya. Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak. Dia kecewanya kayak apa? Barang kecewa Abu Thalib tanya, kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa? Jawabnya Bukhairah detail. Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu di bapak gue. Lu masalahnya apa? Lu masalahnya alamat Nabi orang kabeh kecuali status dia yatim. Nah iki anak nguras itu tadi. Kok gak yatim kan berarti duwe. Orang iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan. Aku paman. Terus diambungi gitu. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro nabi opo? Terus pangeran niku piye? Opo? Komas opo? Ku pacu pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus, nah karena itu penting sekali semua tafsir setiap awal surat dikai judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Jadi itu satu disiplin ilmu yang luar. Nah, sing ngarang alim diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridnya sing alim, serem Mbah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah kan gak mungkin. Mulane jogeman di murid alim, mari reso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita tentang budi-budi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim itu terlambat. Maksudnya ya bisa biasa. Alimnya ya jok rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim sakniki dadi murid sampean mergo di murid itu ya mari ngalim mergo ora jelas ku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ra paham iki. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustofa misalnya Mustofa. Terus carane nerangno wong ra tau mikir ku piye. Kan muridnya kan ono jenis rogen, gak gelem mikir pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustofa, menang kalah brengkel sih. Ono jenis pokoke apa dawuh Gus Bah, iki kan mukallid buta ini. Ono sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir, ilmu ini gak mikir, penting ku seneng. Ono sing ngaji kurang ajar banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Jangan ngaji partai politik kok. Jadi programnya kiai A, kiai B, dianggap debat pilpres. Kita akhirnya kiai kan mikir porsi ini. Terus aku mikir kaku hati terus ikhlas nah gua teno terserah pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari gini. Nah, Zakaria Al-Ansori di guru alim alamah. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar anake watu. Hajar iki maknane watu. Dekne di murid bareng dekne alim di murid jenenge Ibnu Hajar Al-Hitam. Alime iku meh padha beda. Waktu dekne cerita mang ditakoki wong lima da kunta Syekhul Islam kowe nganti di Syekhul Islam resep yo. Masyhur jawab. Kula apal banyak kalimatnya. Dukik tu bena hajaro ini. Aku digebek watu loro. Maksudnya seperti aku apa ngaji ku yo wedi tenan ku guru ku alim. Apa mulang yo wedi mergo muridku ku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi dukik tu bena hajaro ini. Jadi kalau kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi akhirnya sinau sik. Mergo nek kon maca ben iso. Apa mulang kowe yo wedi perkarane kowe roh salahku. Tapi ora kena go contoh terusane. Iki bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni yakin ora tau. Pae dari semua ngaji ku paling salah 2%. Kowe go iling-ilingan ben ketoke menungso niku syarat. Syarat dadi menungso no, syarat dadi. Ya Dewi Zakaria Al-Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran yang baca gurunya. Dulu itu enggak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya. Kalau setor yang baca muridnya. Kalau pondok kitab pun. Tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun. Sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat murid yang baca. Sehingga beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya.
Masuk cucunya Syekhona Khalil ada yang ngaji saya karena saya masih pakai tradisi. Nak kewani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya ra iso PHK. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntiran sitok-sitok. Nak ra iso didek. Jenggotan terus didek. Piye? Nah, ora setuju monggo dijajal. Oh, seru ya, Pak. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa asna alayya khairan, dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti, kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak hampir separuh karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya, berada satu kelas. Ya ono sing ra ngantil kadang takut, Gus mau bodoni ta ora? Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya ada Lukman di sarang biasa misalnya Mbak Mun atau Mbak Khim, ya beliau ya duduk di situ yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus nggak di PHK nggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru, nggak setengah dewa setengah guru. Lah itu Zakaria Al-Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al-Asqalani dia yang baca kan sinau sih. Bareng kon dekne dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al-Hitami, Ibnu Hajar nak baca itu lebih fasih timbang dia. Akhirnya dekne sih macane kok luwih bener. Wah akhirnya sinau tuh. Wah sembrono murid iki. Macane luwih keren. Mulane takok kok jenengan kok pinter, aku digebek waktu loro. Maksudnya ke atas yo mikir, ke bawah. Jadi dia agar mulan mau sinau sih. Nah cara Mbah Mun nggih guyon ana kiai rapati pinter bareng maca wati nilan wit alu. Wit alu. Mergo tulisane iku hamzah lam ba. Muridnya harus pinter. Mbah wit elo, Mbah. Lah iya wit elo kena nggo alu cum. Gurune iku gak mutolaah jebule muridé ana sing mutolaah. Ana meneh. Wal babilan walang. Mbah kula riyen ate ngaji tiyang alim lawang, Mbah. Udah itu walang sing ning lawang. Itu beberapa contoh guru sembrono apa? Sembrono ternyata muridnya itu lebih ada. Akhirnya semenjak itu gurunya sinau terus. Mereka khawatir tragedi walang sing ning lawang. Dari dulu Mbak Zubair kalau muji bahasa Al-Mahfud ya gitu. Mbak Zubair wali-walime Kiai Sarang. Banyak Mbah Mun. Di murid Rono wis salim rupane Ki Sahal sing dadi rek Mbak Salim bae misanane Mbahku. Mbah Sahal ke situ wis salim. Akhirnya yo gurune sinau. Mergo di murid jadi beja-bejane guru ya pulang sintangi turu yang mulang santai. Ora usah mbok takono kene opo. Tapi buat kula tetep sinau, ngergani napa? Ben ra ngalahi sinau walang sing ning wal jarodi lan walang. Apa wal jarodi lan lawang Mbah kula gak ada makna niku walang. Lah ya jeng walang sing lawang. Kacau. Tapi banyak loh peristiwa gitu. Mondok era tenanan, dekne di pondok, akhirnya tetap nyai. Sing mondok kono kadang Gus sing wis alim ka omah. Astagfirullah wa minna minkum. Lan cara kula Gus-gus iku kudu alim orang omah. Dadi ben kiai ini terkontrol. Paham? Akeh kanca-kanca kula, Gus ben anakmu jek pondok nggonku bahaya. Pas bro. Cara kula untuk ngontrol kiai-kiai pancen gitu. Jadi Gus-gus sing alim kudu mondok. Ben ono apa? Dan kiai ini ben mikir ngono. Lho misalnya itu pondok wong alim ya mikir. Riyen sampai seperti itu tradisi apa keilmuan. Kula menangi periode itu. Sekarang ya beberapa personal masih. Saya
kitab Mahali itu 4 juz. 4 juz itu setelah Fathul Wahhab itu ada kitab namanya Mahali itu 4 juz. Dulu saya ngaji sama Yai karena beliau sekarang nggak ngajar kitab besar, ya cucunya ngaji saya. Dan ya beliau yang baca dan karena saya dulu yang baca jadi memang gentenan seperti itu. Sehingga benar tidaknya konangan kiai ini kan kayak ibarat kayak English conversation itu kan muridnya yang disuruh meraktekkan. Jadi yang ngajarin TOEFL tahu. Nah, nek sing maca gurune kan gak roh iki piye. Nah, lah ya nek kowe nganggep itu metode terbaik, ulang arep dimulai. Arep dimulai. Kok sing kena PHK 99, tapi kurang apik lah, gambar wong sepuh ora apik. Tapi dulu memang gitu. Tapi metode itu tidak tunggal. Dulu Nabi ya sering yang baca, tapi Nabi juga beberapa kali minta sahabat yang baca. Berarti saya seperti ini juga ada contohnya. Jadi Nabi ya sering yang baca, tapi beberapa kali sahabat yang disuruh baca. Penting mau sampai wal jarodilan lawang ya. Kalau di makna niku banyak makna peken. Kulo sing jan nate ngalami kanca kulo sak kelas. Paman mongko te sapane wong saraka nyolong sapa man albedo tak ing anduk. Gurune wae kaget. Apa jong anduk? Jebule kondok. Megan iku alif non dal wawu ka. Anduk. Apa? Anduk. Ya kayak wal artilan bom. Mergo tulisan Megan iki bak wawu men. Apa tuh ada bom? Ya itu sampai kaget. Oh, aku dat sing gawe langit wal ardolan gawe bom. Bangunnya Amrozi. Serempet. Mana pekan itu seru banget sih. Makanya kepenalim aku kata sinten Zakaria napa? Ansori. Jadi gurune jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani, dia murid jenenge Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah ini kenangane aku apa ngaji ya sinau, apa mulang sinau. Mergo Ibnu Hajar Al-Haytami cerdas itu. Kowe nek maca hadis juga tahu salah. Gurune mikir aku yang maca tahu salah, muridku ora tahu salah iki piye. Akhirnya udah sinau meneh. Lah aku ora tau ngalami ngono ngene. Ya muga-muga kapan-kapan ngalami rapopo. Tapi kita ora gitu. Sanggep ae, tapi kalau kusnudon, mungkin karena adab sampean. Jadi ya. Tanggep ae mergo di akhlak napa? Ya, mun kula terus napa. Uzkuru ni'mata fa'anna tufakun enatus rofun. Sebutini. Ya Yuhanna suheleng-eleng manusa inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan yane ba'si ku hakun hak. Ya seperti ini kan ahli kitab kan enggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak kontek-kontek gini tuh. Kafir mana yang enggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes eling-eling manusa nek dawuh sak temene janjine Allah bil ba'si lan anane ba'as wa ghirilanane ba'as ku hakun hak. Fala tahurana moko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala ya gurana lan geman nipu tenan kuming sira kabeh billahi lan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekei wektu tempo Allah. Ngembarno ya. Allah sawangane kan ngembarno kowe maksiat yo dibarno, kafir dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna aja bakal nipu tenan kuming sira kabeh bilang apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna setana satune setan laku maring sira kabeh ku aduan musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fatakhidu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nah musuh yang anggap musuh kok akrab, aneh kan? Kan musuh setan, tapi setan mbok turuti wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan, carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud.
Wala tuti ulan aja nurut sira ing setan. Inna ma yatlam mestine aja-ajak sapa setan hisbau ing balane setan. Atba utikse pira-pira pengikuti setan fil kufri ing dalam kekafiran. Yakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sair saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tiksen neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kon. Lah kowe gelem ya sakire melok. Sujud gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem. Paham wis. Ya setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat berarti ditinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses tapi ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bareng istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedon badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bola-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia godo setan kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau mesti falam maka farokola ini bariu minka ini akhofu rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir mau salah dari setan bi, kue kafir yo terus nodi aku selama melok ini akhofu rabbal alamin. Aku pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan. Wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah yo sesuai sakake. Sesuai sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa dengan kitab-kitab. Ya kalimah wa Musa aku lapor pangeran, aku kepengen tobat, aku itu nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa saat ya saat ora pangeran. Ya ora pangeran Gusti kaulane jenengan setan aku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam, saiki sujud sih. Nek gone Adam, tapi Adam wis mati. Bisa marahin setan, wah berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam. Mau ngamuk nah. Asjudu maitan wa qatla asjudu hayyan. Zaman urip ora gelem ares mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Bareng dikandani lha yo zaman urip aku ora gelem kok saiki wis mati tambah ora gelem. Akhirnya rasido dengan saiki ora ono perkembangannya. Dan sajane setan cara dekne melok ngaji iki tak kandhani. Li aku nu sapa atba utawa hisbun niku min ashabis saya. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa ada pun disiksa sadidun kang. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kitab. Makanya ning Quran disebut lam yakunil ladina kafaru ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ada pun disiksa sadidun kang. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina sholihate ing pira-pira amal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoki setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun syadid berarti muwafiqus setan. Waladina aman wa amsalat berarti mukhalifus setan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abi Jahal apa dawuh afaman zina lahu su amali farau hasan. Afaman ana ta wong zina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amalihi elek amaliman. Ditamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik fakta. Ya nak kula jeling dawuh guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis.
Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben jadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obat. Itu kan aneh. Podo-podo mikir golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalanan di golek obat penyembuh lara, obat penyebut. Podo-podo golek rumus aduh. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe kuwi wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis, nganggep kiai ketua preman untuk setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu dididik gitu, kiai kok ketua preman. Preman ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yang ngono, anak buah salam tempel jadi setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusi nih. Penolong orang miskin kota. Nah, itu aneh. Jadi ngatas nama pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Itu yang paling repot. Itu kita jangan ngalami afaman zina lahu su'amalihi faro'ahu nabo hasan. Itu paling angel urip tentunya nih. Karena kita juga punya kaidah ya. Kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena ada bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi. Tas memang paling susah. Paling ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah. Ngadepi wong fasik sepele ngadepi Allah. Kalau jeeling dawuh Bapak. Kowe ngembaro wong nakal yo disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni Doli ya jadi tobat karena binaannya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, kok dianggap melegimi. Lah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farkonnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai yang liberal, juga bilang sama kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Terus kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngomong-ngomong. Lha iku kiai apa lho, Gus? Ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki Gus nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak Dene menengahi karena Dene di teori nak dikandani tambah. Lah sing Pak Dene sing kuwareng iku tak kandani. Dadi ponakan pacaran bubar. Wis rata aku ponakan, Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang gitu. Tapi akibatnya natijanya sama. Sing ekstrim ya ora kober ndidik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan enggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab yo gak didik bahkan dianggap legimi. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegimi. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin, itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegimi. Nyatanya kiai ini nggak apa-apa, saya sering ketemu juga nggak menegur. Berarti ganti kelamin enggak. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegimi. Yang satu berlebihan ekstrim sampai enggak bina. Tapi natijanya sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri, itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nompo sowanan, saya pengaji kok wong sowan sih. Kok sing sowan ya siji sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlebu tukang cerita, atau sing melarat lapor melarate. Kene yo melarat dhewe padha wae. Utawa wong cerita gak kabul hajate lagi lah di hajat yo sering ra kabul. Malah ana sing kurang ajar. Wis luwih sugih timbang kiai ini ndonga yo sugih, ngene dhewe ora. Luwih parah meneh kiai ora bisa dadi pejabat. Lho tamune kok sowan yo kepen dadi bupati. Kiai ini ora kepengin. Repote nak ramandi jare dongane kiai. Ramandi.
Mana kula nu ora buka soanan mari kurang ajar wong. Maksudnya nak ngaji wis ngaji wae ora usah mikir sowan kiai. Tapi ya saya ada antinda. Jadi biasa wae. Ngaji wis ngaji ora usah. Karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwet. Sehingga enggak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya 3. Itu pun tidak imbang. Lot dan Ibrahim. Tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponak-ponakan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa? Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu 1-2 kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi dia enggak level karena Nabi Musa, Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah enggak aneh rencananya Allah gak makne ora ngangkat Nabi Harun jadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, napa? Ya Nabi Musa kan cilike ku nom wakal. Nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculak, tarik janggote, nom wakal itu. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israil. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Ajane Musa ku yo beling cilik wis beling. Akhirnya barang apa dihukum jare Asia, istrinya Firaun, caci cilik. Iku niate beda ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah jenggote dicabut diculek. Sesuk Firaun iku curiga. Lah bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa. Saiki dites. Dikai apel ambek wow. Ajare Nabi Musa sampe mlayu ning apel. Mergo ya wis nalar asline. Milih apel nek asline. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Oh, lu cacilik ra roh bedane jenggot ambek mulane akhirnya terus berarti nak pas jabuti jenggotem ku ya ora jarak ngowo ya dicekel. Akhirnya tapi kadung kelek. Iku sendadene alsak ku pelak. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahiran. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? Haruna akhi usdud bihi azri wa asyirikhu fi amri wa asyirikhu libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyya rid ayusaddiquni. Jadi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi mulai dulu itu ada jubir. Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Jadi aku ya butuh jubir, kayak mau tak wacana, tak bisi terus gue semulai jubir. Barang jubirnya rapodo repot. Sehingga Nabi Harun itu ya bener satu periode tapi nggak level sama Nabi siapa? Nah yang sak periode dan level itu hanya 2. Yahya dan Isa. Itu ya sak periode alime podo, pintere podo, nasabe podo. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa mulai kecil wes. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusia itu ora ono bare. Nabi Yahya itu happy ya ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makril. Kowe kok ketok guyu-guyu ketok rilek kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatil. Lah aku emen merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Said Abdul Al-Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, "Kowe gurumu sapa?" "Bukan, Mbah." Nak pas mulang tau nangis, mboten nate. Lereni ngono. Kaya ora didosa ora tau nangis. Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tau. Nah Abdul Hasan Asyadili kira-kira gini mantap. Takut, "Cung kowe ngaji sapa?" "Ngaji kalian Kiai Mustofa." "Tahu guyu nak mulang, mboten nate nangis terus." Lereni ngono. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah. Bicara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili. Kemilan di guru sing Asyadili. Jadi ya itu kan cerminan mazhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani.
Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudungan ngancani. Lah ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalahartikan melegimi batas. Tapi gitu juga jauhi orang dolim. Jadi target Islam membenahi kesalahan dengan menjauhi berarti tidak membenahi. Nah, ini kan satu ya sudah kerasa terus. Wes paham tuh nih? Paham kabeh ya? Dong ya. Terus bikinlah takaran masing-masing. Lha iya to, misalnya kita ponakan kowe kecelok kiai, itu ponakan goncekan lanang wedok, Pak sepeda motor ubi. Lho anak malah luwih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponakan ya. Dekne yo di bapak ya, nambok kerengi yo bapak era trimo. Mbok barno bapake yo di pakde ora peduli, pancen angel, ponakan kuwi angel. Lho karo anak-anak. Kita di kekuasaan apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponakan. Lho anak gampang. Sale anak Mustafa beling, Mustafa cuancang bejenggo tebar wis pokoke. Gampang lah ya Mas. Anake Rugen beling, Rugen wis Gusti pancen bapake kula nggih. Gampang lah. Jadi tapi ki masalahe ponakan. Ponakan kan nyakang ora mbok bina iku cek waris, cek ponakan niku. Maksudnya termasuk calon ahli waris nah contoh asoba. Mbok bina, bapaknya kadang tersinggung. Mbok baro kadang yo tersinggung, coba kan ana. Ponakan kok dibaro koyo wong liya. Tapi misal kok kandhan, ora ono bapake tapi ya Pak kecangkeman gak ada. Aduh repot wis ngadepi ponakan wis repot. Ponakan misanan santri ku ngel-ngel omong. Mulai santri sing anake kiai ini ora kok berde metode. Perkarane bapake di metode tandingan. Nah anak kiai kan gak anut, tapi nek sing anake kiai mergo wis disangoni metode mek bapake. Lho kula nu dikenangan, Mbah Mun nate di murid, anake wong alim alam. Iku Mbah Mun ya takok. Nak cara bae jenengan ngeten wis budi. Cara bae kula mboten ngeten, anake cek santri ya jujur. Nggih mun kesan tak bae jenengan. Tapi aja mondok mriki jek perkara. Mengke repot. Maksudnya nak metodene beda kan gak klop. Akhirnya kompromi abae ya tahu diri. Metode saya tak tangguhkan 100% pun anut jenengan. Akhirnya ya mondok di Mbah. Karena mesti begitu. Kan nggak mungkin misalnya aku di pondok ya anak wong ngalim kan sudah takut. Metode bapakmu kayak apa? Nah bapaknya nyerah mun Gusti mriki ya anut jenengan iki. Nah ora misalnya kono ya tetap ikrar metode ini dhewe. Nah itu kan repot. Lah Nabi Yahya dan Isa itu sering berdebat masalah manhaj. Masyhur. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya, itu mensifati para nabi dulu. Itu masyhur. Kalau Nabi Yahya datang ke satu kampung itu tanya, orang paling soleh di rumah ini siapa? Di kawasan sini orang paling soleh itu siapa? Si A. Dia akan nginep di situ. Ditanya, kenapa? Ya kumpulong soleh aku pengen jadi Nabi Yahya. Kalau Nabi Isa enggak, orang kampung sini paling nakal siapa? Saya akan nginep di situ. Kenapa kamu begitu ya Isa? Anak nabiyun biman silatit tobib budawil marto. Aku nabi ku dokter. Ngobati wong loro. Masuk akal kan? Masuk. Jadi nabi loro iku geger padha ngalime ya ora geger ora 0102 ya biasa wae. Ya biasa wae. Ya oke gamane oke sing sitok marorono sing sitok. Lah nek kowe anut Nabi Isa ya kliru. Nabi Isa ana jaminan Allah ora katut. Lah kowe kancanan wong nakal kira-kira wong nakale dadi saleh apa kowe sing dadi nakal? Pemene nek sing nakal ayu. Kira-kira wae kira-kira. Ya serasa kok. Ora takok wis roh kira-kirane. Tapi misalnya kowe anut Nabi Yahya 100% juga salah. Lalu siapa yang peduli dengan mereka? Mereka juga butuh bina. Makanya kita bina Isa wa bina. Lan kanjeng Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Kabeh ulama sepakat. Kenapa Nabi tidak dawuh al ulama warasati? Ulama itu warisku. Karena Nabi hanya figur yang tunggal. Makanya Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Ulama aku kabeh udah dipewaris para nabi-nabi. Ada yang gayanya kayak Yahya, ada yang gayanya kayak Isa, ada yang gayanya kayak Nabi Nuh, yaitu Sayyidina Umar, ada yang gayanya kayak Nabi Ibrahim, yaitu Abu Bakar. Saya itu pernah punya cerita dari seorang ulama dan ini nyata. Nabi sing rabi ora Nabi Isa, ambek Nabi Yahya. Niku mboten rabi. Alim alamah ditetir gak rabi.
Delalah Kanjeng Nabi duwe umat jenenge Lala Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Sinten Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Iku takdire yo ora rabi. Imam Nawawi rabi to ora? Boten rabi. Yo alim alam. Delalah jenenge yo Yahya. Yo delalah ditakdir gak rabi. Meskipun dia ngarang kitabun nikah wa huwa sunnatun ngene-ngene, tapi dia ora rabi. Ya karena memang didesain Allah untuk mewarisi Nabi siapa? Yahya. Kira iso niru Imam Nawawi. Lah kan gak alim. Mau niru rarabine tok kan gak keren. Iku pengen. Makanya ketika Asra Badrin, ketika tawanan perang apa? Badar. Jari Abu Bakar kan, ya Rasulullah itu keluarga engkau. Meskipun sekarang merangi engkau itu keluarga engkau. Maafkan saja itu keluarga engkau. Hum asyiratuka. Kata Umar, orang-orang itu kan ya Rasulullah yang dulu ngusir kamu, ingin membunuh kamu, sekarang ketangkep ya bunuh kok repot. Rasulullah dengan bijak ngendikan masalu kaya Abu Bakrin masalu Ibrahim ifqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ibrahim kowe iku niru apa Abu Bakar kowe iku niru siapa? Ibrahim dawuh faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Murid sing apik ya tak hadiah, sing nakal muga-muga disepuro pangeran. Rata-rata Kiai Arif kan gitu, sing soleh dipuji, sing nakal muga-muga diparingi tobat. Wa masalu kaya Umar masalu Nuh ifqala rabbil tadzar alal ardi minal kafirina dayar. Umar kowe mirip Nabi Nuh, gak rido nek wong kafir sitok tok. Ya Kanjeng Nabi santai. Justru Nabi bangga karena umatnya benar-benar warasatul anbiya. Ane saiki ya semacam-macam wong Islam itu sing ora usah jero-jero. Sementing bil ilmi. Pokoke kula suwun catatannya satu apa? Bil ilmi, jangan karena nafsu. Lah Kanjeng Nabi mewarisi semua nabi. Makanya kita ngikuti Nabi Muhammad itu ya repot karena di diri beliau ada semua nabi. Tegas perang kayak Nabi Nuh ya tahu, kayak perang Badar. Tukang nyepuro ya tahu. Karena Nabi itu pemaaf. Tegas mbek bojo ya tahu, ramah ya tahu, guyon ya tahu. Kene niru kan ra iso. Misalnya tukaran ya tukaran terus, nak kene ramah ya keterusan nganti lali mbokmu. Iya, wong Indonesia ngontrak kabeh. Angger ramah mbek bojone ada harmonis, tak jamin mboke keleleran. Uripe dintekno nggo hormat bojone, harmonis ngalor ngidul, plesir, traveling. Nek traveling mbek bojone di Singapura entek 10 juta, mboke yo dhuwit 1 juta disentak. Tuwa, dua duit. Padahal traveling ning Singapura entek 50 juta. Ngumrohno sing wedok lho entek 50 juta. Mboke njaluk 1 juta dari subhanallah. Angger sing sayang ibu lali bojone. Dadi APM yo sing ngene iki apik pas-pasan iki. Maksudnya apik mangan apik nang. Kok jeruk makan jeruk. Pokoke APM iku ana korbane. Apik Indonesia ngono. Angger akrab kanca blonjone kalong dienggo kongke-kongke mbek kanca. Angger takut istri jatahe kanca ibu ilang. Angger sedengan dadi Cina apa-apa diitung, Bu. Kemeladi. Wah Indonesia wis ngono iku gaya saleh wis ana korban. Aman cetak kok lah jenengan aku untuk mau naik pangeran ora usah takon. Dadi semuanya terukur. Lha kula nu akrab mbek ibu. Kula nu ambek guru kula yo akrab, ambek ibu kula yo akrab, ambek bojo kula yo akrab. Ambek sampean yo akrab nak ngaji yo. Pokoke kula niku ora kena ditiru untuk mau naik pangeran. Kula bodoh ya iso, kula sering dipukul lirukan ya meneng ae bodoh. Mulang ya iso pokoke kula. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau masalah sosial itu enggak akan ada konsep sing baru. Contoh paling gampang tuh Yahya dan siapa? Isa. Itu dua nabi besar yang seperiode, yang setiap manhaj itu beda. Akhirnya umatnya Kanjeng Nabi ana sing Sayyid Abdul Al-Haddad yang tegas dan sangat-sangat hebat. Ada yang sangat pemaaf atas Abdul Hasan Al-Asy'ari. Asy'ari nak mulang ngaji semua anten. Bahkan semua dekne ana wong kok bar salat muni ngene duamu. Nggih kula sampun salat ya Abdul Hasan Al-Asy'ari tapi mbok ditampa pangeran tampa duamu. Goblok ditampa cara ditampa ora penting. Mbok yo sing syukur kowe ditakdir mau bar sujud bar rukuk. Ayo muni syukur. Nggih syukur matur nuwun wau sujud wis ngono ora usah mikir ditampa wae. Tapi nak Said Abdul Haddad kira-kira nu bar salat kemudian alhamdulillah. Gak ada alhamdulillah apa salatum ditampa ora mesti. Lah kene yo rada sadili yo rada adadi.
Kulo asline ya wong bingung melodi. Tapi kulo duwe loro-lorone ya santai wae dadi. Nah gue kan ya ora duwe lor. Penting aja golput langsung. Aja apa? Aja golput langsung. Jadi cara Abdul Hasan Asadili itu masyhur. Dia itu berpendapat at-taksir fil amal ku naun minas syirkil khafiyah. Orang merasa ketika amal ku ono PPK-ne, ada kurangnya, itu termasuk kriminal. Jadi misalnya bar poso kok ngeluh salah pas aku ditampa pangeran to. Mbok dikek rezeki poso ku wis syukur lah apa mikir ditampa to. Matur nuwun Gusti jenengan paringi kula. Matur nuwun Gusti jenengan paringi kula salat sujud. Gak penting. Jadi cara Abdul Hasan Asadili, kula nggih ngaji jalalan kan Gus Pak, tapi gak paham, gak penting paham ta ora penting wis go jalalan kalau itu. Nabu, nasihat Abdul Haddad gak? Rumang sampeyan wis go jalalan terus paham. Kira-kira ke milih ndi? Nah, lho, kula butuh kandhane. Nah, cara kula proporsional, nggo ngilangno ujub dan sombong milih Abdul Haddad. Nggo nambahi syukur milih Abdul Hasan Asadili. Wis kompromi ya, paham ya? Oke ya. Jadi nggo ngilangi ujub mek sombong anut madzhabe Sayyid Abdul Haddad. Ben bar salat ora kumo luhur ora ujub. Tapi nak ape syukur milih madzhab Abdul Hasan Asadili. Jadi bar salat kok ben syukur. Tur nuwun Gusti jenengan atur kula rukuk sujud pun matur nuwun matur nuwun. Nek ape mulai sombong, tak sombongno ora mesti ditampa. Berarti ke wong top tenan. Bainal Hasani, bainal Asadili wa bainal Abdul Haddad. Just now. Langsung jadi wali. Tapi kudu diasisi KPU-ne wali ku ana KPU-ne Kang. Sing daftar iku ya kadang ditampa kadang ora. Ono. Ya ana syaratnya, nah wong asing gak iso gitu. Wong asing ngono apa? Lah itu ketok nak sedekah Rasulullah ketika dawuh al ulama warasatul anbiya. Jadi pakai jamak warasatul anbiya. Jadi semua sifat nabi dulu-dulu pasti ada sing nitis di sebagian ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak khasnya Nabi Nuh nitis ning Umar, khasnya Ibrahim nitis ning Abu Bakar dan seterusnya dan seterusnya. Faro'ahu mongko ningali sapa wong hu ing su amali diringali hasanan ing apik. Jadi apakah orang yang amal buruknya itu direkayasa sedemikian rupa sehingga dikesankan faro'ahu napa hasanah. Terus di zaman akhir gayane mikir Islam tapi jebule jerumusno napa Islam repot. Gayane bela kebenaran jebule profesi aduh repot zaman akhir. Gayane dakwah jebule kadang yo tapi aja suudon, dosa suudon, khusnudon bodoh zaman akhir. Lalu piye, ya piye. Lah apa ke mikir wong liya, mikir awakmu. Afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'u hasanah. Man teman mutadaun mutada. Man sing tafat man zuyina. Khobaru te khobare man iku kaman hadahu. Apakah orang sing dipaesi amal elek kemudian dihias sawangane apik ukaman kaya wong heda kang eling hidayat ku iman sapa Allah. Jawabe la ora bakal padha. Maksudnya orang yang sebetulnya buruk tapi berpenampilan baik itu tentu tidak akan sama dengan orang yang memang hakikatnya benar-benar baik. Jalan nunjukna ali ngatasi kelamaan apa dawuh fa inna wa. Monggo sak temene wa yudilu nyesatno sapa wa maning wong ya sau kang ngersano sapa iman. Wayah dilan nunjukna sapa wa maning wong ya sau kang ngersano sapa iman. Pala tetep mongko aja melok apa nafsuka. Mesti aja budalan aja ketarik apa nafsuka awak sira Muhammad alaihi ngatasi wong akeh alal muzayyani lahu ngatasi wong sing terhiasi sapa lahum gede wong akeh. Hasaratin khale wong sing ngrasa rugi bihtimamika sebab susah sira ala yuminu ento ora iman sapa wong akeh. Maksudnya Kanjeng Nabi, mat wong sing aneh-aneh ora usah mbok pikir lha apa dadekno kowe susah. Wong ora jelas kok dadekno kowe apa susah. Dinunjukno betapa sayangnya Allah ning Kanjeng Nabi. Tapi yo nunjukno betapa sayangnya Kanjeng Nabi bahkan ning wong fasik. Dadi Nabi mbek wong fasik lae Nabi ku yo susah. Saking susah kepengin mereka untuk hidayah. Tapi Allah sayang Nabi ora usah mbok pikir, mat. Ini satu percontohan yang luar biasa. Allah sayang Nabi ini ora usah mikir wong fasik, tapi Nabi ini begitu sayang wong fasik sampai kepingin yang mereka juga dapat hidayah. Ini satu keseimbangan yang luar biasa. Fala tadzab nafsuka alaihim hasarat. Inna wa satuna wa ta'ala wa alimun dat sing pirsa bima lan perkara ya sauna kang lakoni sapa ngakeh ing payu jazi moko males sapa ing wong akeh alaihi ing atase maisal. Subhanallah wa bihamdihi ya tadawwa wa nafsihi. Wa zinata arsyihi wa midada kalimati